بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. O maremu, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O wa Alla tigana, a ke ɲa ro tigannen su ka humanten nan xawa. O wa maxa sallen po gabe ɲaana o wa annabi ɲimmen kamma, fare Muhammad. A di dunkonu, a di kapallemo, a do sere su ga tokki do a batte. O wa Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaagana a ga no kahu faren jamaŋa. O wa Alla ɲaagana a ga na xeeri ɲo dangani duna do laxara. Alla ga no famundi o dinaŋa. Alla ga no jidi tuwaxu hu munnahante, tuwaxu hu barkante. Alla ga no jidi limanankaxu do golli sire. Allahumma amin. O maremu, Darul Qur'an wal Hadith ndaxan kamma, o na xa su ko humanten kuɲi ti silamaxun kuɲindenŋa. O na xa su ko humanten xanta ti maremaxun xantandenŋa. O wa Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaagana a ga na xeeri ɲo su ko humanten dangani. Alla ga no kisi no tanga, ya Rabbi, Alla ga no korosi, ya Rabbi, Alla ga no hijabu. O ga no xusu, ya Rabbi, Alla ga na barke ro o hiɲaxun su ko humanten di. Alla ga na noye ɲa be su ko humanten dangani. Allahumma amin. O kuɲina kati daxa ke dunken su ko humantenŋa. O na o xirisun kuɲi daxa ke kananko. O no tuwanun kuɲi a do xaranmoxonu. O na terinkanna ɲugonda yaxaren su ko humanten kuɲi an ga no xusu. Daxa ke korosindano, xidimandano. O na be su ko humanten kuɲi nan tiga. I do duroxotiye do naxani sitiye be n be ga meyi. Alla ga na barke ro gollu ku di. O wa Alla ɲaagana, ya Rabbi, sere su ga duroxotiyenŋa, ya Rabbi, Alla ga na an tuga ti an duroxotiye ke yi. Alla ga na an baraji ti xeeriya. Sere su naxani sitintenŋa ni darsunu ku xibaren di. Wa do xerexerente ɲaana an dangani. Na muru Allahu subhanahu wa ta'ala maga, ya Rabbi, Alla ga na be su tuga ti xeeriya. Alla ga na be su hammin jara. Ya Rabbi, Alla ga na be su ko humante mbutte muraduna do laxara. Allahumma amin. Wa daxa su wa se xanne ke a kina nonŋa, o na kuɲinden do xantanden do mamanden jonko i kati daxanu ku dunkon su ko humantenŋa. O wa Alla ɲaagana, Alla ga na xeeri ɲa be su ko humanten dangani. Allahumma amin. O maremu, o na xa su ko humanten bisimilla, o wala hallaqen kamma ke ɲa ga ni القطوف الدانية في الخلافة الراشدة. Fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a halla soxanu surun xibare. Ke ya ni o taxe 150 do taxe hillandi kutufundi. O taxe hamanto ku, o ɲoga da kutufun joppa faren sahaba xoro ku a kamma. O ra joppa ti Abubakar Siddiq ya yi, radiyallahu anhu wa arda. O da tu koni Abubakar Siddiq ya, a damben kara, bangirando xorera, a ga silamaxu moxo be n be, a do farinŋa ɲi moxo be sallallahu alayhi wa sallam, silamaxun kani, a do silamaxun noxondi. Ma a yi me ga ri ɲa kanankenŋa, a ga da gollu xoro n be dabari dina ke noxondi. Na hata gajanŋunŋa, Qur'ana ke sahande, kundi me gollu xoro be n be no a ga di dabari. O da kun ŋari. O ga duta Abubakar Siddiqi, a ken qissanŋa, o ri kiɲe Umar bun Khattabi ga, radiyallahu anhu, a qissanŋa. O da Umaru xa, o da kati Umaru, a hinun po barakatonŋa. Ke ɲa ga ni Umaru yimme ni koyi, bangera, a do xorora, a dambe, o da ken tu. O da Umaru xoje dunkontu, Umaru ga silamaxu moxo be n be, silamaxun kani Umaru ga ɲi moxo be n be, o da kuntu. Ma Umar bun Xattabi ga ra gollu xoore be ɲa do faaren batten ŋa, sallallahu alayhi wa sallam, Umaru fasanŋuntaxunu, o seye kun su kahumanten kamma, moxo ga ri kiɲe Umaru kanankaxun ŋa. Umaru xa ga ra gollu xoore be dabari, o da kun ŋari Umaru xisanun di, moxo ga ri kiɲe Umaru seydun puraxun ŋa, i ga da Umaru kari moxo be be Madina, o sehe kun su kahumanten kamma. Ken palle, o ri kiɲe Usman bun Affani ya, radiyallahu anhu wa ardah, o sehe Usman xa kamma, taxi dantanto noxon di, natu Usmana yimme ni koyi, radiyallahu anhu, Usmana dambe, a ga bugu sere be benu di, a do Usmana ga bange noxu be be, a da ga xoro noxu be be. O ri kiɲe Usmana yaqqun ŋa a da renmu, na li sehe Usmana ga duruxote be dabari. Ken biren ŋa gela silamaxun ŋa xati, na la wara ma faaren fatiyen ŋa, sallallahu alayhi wa sallam. A ga duruxote do naxani sitiye be ɲa, Abubakar Siddiqi waxati, a do Umaru waxati, radiyallahu anhuma. Na la wara ma yimme ga ɲaana kananke yi, a ga ra gollu xoore be dabari waxati ŋa, o sehe kun kamma. Moxo ga ri kiɲe Usmana bun Affani, a wulla garen ŋa fitina be ga giri, ken ŋa ɲa Usmana yimme fati sabun ŋa. I ga da Usmana kari moxo be be, radiyallahu anhu, o sehe kun kamma. Faaren sahabanun taxe ma ŋari golle ke di, o raqen kati ken ŋa. Sere be benu ga ŋari hindi, o da ku ɲogonun koni, ay on toxo ŋa hinnari ni kane, insha Allahu ta'ala. Usmana bun Affan, o duguta ken xisan ŋa. Lenki, o na ri taxe kurumba joppa, ken ɲa ga ni xalifa naxatandi, al khalifatu Ali ibn Abi Talib, radiyallahu anhu wa ardah. Faaren xalifa naxatandi, ken ŋa ni Aliya ibn Abi Talib, radiyallahu anhu, muminunun kananke. Lenki, o na digayen joppana a ke ɲa kamma, radiyallahu anhu wa ardah. Alla ga na duŋe bakka Ali maxa, a do faaren sahabanun su kahumante, Alla ga no kahiya arjanna noxon di, Allahumma amin. O maremu. Koni Aliya, radiyallahu anhu wa ardah. Ali toxo, Ali bange minne yi. Ali xoro kammoxo, radiyallahu anhu, Ali jakkini ti kan toxonu yi, o raqen ŋa rini kati kun ŋa, radiyallahu anhu wa ardah. O maremu. Ke digame jopparun ŋa, o wa digame go muku, xaranŋanon ŋa, a do xaranbalinun ŋa, digame ke wa nenen kamma moxo siri. An ga na Ali toxon ko ta, an na ti karrama Allahu wajhahu. Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajhahu. Ke digame konni Ali baane a danŋa ni, an ta konni Abubakar Siddiq danŋa ni, an ta konni Umar danŋa ni, an ta konni Usman danŋa ni. Yala ke digame giri minne? Nanti Ali karrama Allahu wajhahu. O maremu. Digame ke no ho ayi a ga wuru nenun kamma moxo sirin ŋa. Digame ke nanta da karrama Allahu wajhahu, a na xo duwa ŋe ɲa Ali danŋa ni, radiyallahu anhu arda. Alla ga na ya xalla xo, Alla ga na yesun doro, ma yesun doronten ni Alla maxa. Na Ali xere xere ti ke duwawu yi bakka faaren sahabanun kuttun do me naxa, ken ni ho ayi humben be a gimunte ga heti. Ken ni ho ayi, tuwano ahlu sunna wal jamaa maxa, na ɲa ti Ali baane, ken ni ho ayi hi gimunte ga heti. Ho ani, a kite ti xenparandangano ɲa ɲangollen ŋa. Ken ŋa ni Shi'anun ŋa. Soron po gabe wa konni raqen di, i nta xa tu a ga giri ti kara bembe. Na toxo, Shi'anu ɲa gollen ni ke yi, waxati su kin na hira ɲaana, i ga Ali do sahabanun kuttun boxono bakka me moxo bembe, digan xannu a di ɲangollundi. Ken ɲa n sigi, i ku ɲaana ke koni a ti Ali danŋa ni ti karrama Allahu wajhahu, i nta duŋe na koni sere tana su danŋa ni faaren sahabanun ga heti. Ken ni ho ayi humben be a gemunte ga heti, na sahabanun bugu me di a ni ken ŋa. O n duwa i su ka humanten danŋa ni, nanti su danŋa ni radiyallahu anhum wa ardahum. Xo Alla yimme ga da ken ko moxo bembe, xo ken ga ri Qur'an di moxo bembe, na i tiga ti ken ŋa. I ho min be konni ken ŋa, ken ni a nanti Ali ibn Abi Talib, Alla da ya galla, aya, Alla da Ali yeso, Alla da kundoro, baka lawra hayinden ŋa. Nanti Ali ma demu, sere su lawran payini haramen killen kamma. Ali ma sere su lawra hayi, Ali haramen killen kamma. Man xa i na ti ayi, a wure ya ni nanti Ali ibn Abi Talibi, a ma demi sujudini, ken biren ŋa, a ma demi sujudini muno danŋa ni, a ma demi sujudini Alla tanan danŋa ni. Nanti ken ɲa n cigi ga ti na danŋa ni, karramallahu wajhahu. Ken di, i ra n ke digaame be hayi ke kundu, i ga konni, a tolonŋonte heti. Bari nanti, sere be n be ga ma demi sujudini Alla tanan danŋa ni, an xawa nan koni ken kamane danŋa ni nanti, karramallahu wajhahu, ken ta xenpene Ali baane, radiyallahu anhu. Ken gabe, gabe, gabe ŋa faren sahabanun di, himbe n benu ga ma demi sujudini Alla tanan danŋa ni few, few, few. I ga ma demu harame hayini ken moxo di. Sakati sere be n benu ga ni sahabanun ŋa, i ga sare silaamaxu ke noxon di, nan xoro do faren batten ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a tuyinte na sabatinte ni nanti ku ma demi sujudini Alla tanan danŋa ni. Ken da koyi nanti, i ga ke be n be konni, a xerexerente heti ti Ali baane. Ken ɲa n sigira tuwanon tirindi, Lajnatu Daima lil Buhuth al Ilmiya, Saudiya tuwana xoro ku, i ti huwa ni humben be, a kite ti Shi'anun digaame ɲa yi, soro nan xawa ni moxon tu a konŋen ŋa, o na maxa faren sahabanun bugu ti hoyi, o maxa bugu medi ti hoyi, humben be, sigi solle ga nta wure. Wallahu ta'ala a'lam. Ken do o na ti Al Khalifa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa ardah, Amirul Mu'minin. O maremu. Ali ibn Abi Talib, a ken toxon ɲa ni Ali. A haba toxon ni Abu Talib. Ken da Ali, Abu Talib le ɲigo. O da ko nanti Abu Talib toxon ni Abdu Manafiya. Yonka, ken biren ŋa, Abu Talib ke, ken ɲa tuyinten ni. Ken ga he toxo ke yimime ni Abdu Manafiya. Ken da Ali ibn Abi Talib, ibn Abdul Muttalib, ibn Hashim, ibn Abdi Manaf, ibn Qusay, ibn Kilab, ken biren ŋa, ke ya ni Ali damben ŋa. Ali a do fare sallallahu alayhi wa sallam, i na me ɲi ni kisime ɲa yi. I su na kisima baane yi. I su na kisime yi. I kisima toxo ɲa ni Abdul Muttalib. Ali kisima ni Abdul Muttalib ya, fare, o na ti Ali kisima ni Abdul Muttalib ya, fare sallallahu alayhi wa sallam, a xa kisima ni Abdul Muttalib ya. Ken di, i su na kisima baane yi. Ken an ga famun ken nanti, faren paba tugunne ɲa renme ni Ali ya, radiyallahu anhu wa arda. Ken di, faren paba ni Abdullahi, a kisima ni Abdul Muttalib. Ali haba ni Abu Talibi, a kisima ni Abdul Muttalib. Ken Abu Talibi ke, a do Abdullahi ke, i ya na haba baane ŋa. Ken toxono ŋa, i ya na saxen pabe ŋa. Ken Ali haba. A do fare ɲimme haba, sallallahu alayhi wa sallam, i ya na saxe habe. Ken di a haba tugunne lenme ɲa ni, i go be n be da haba ga saxe habe, ken ɲa renme ni Ali ya, radiyallahu anhu wa arda. Wa an ga na Ali mankara ga hayi. Ali ma toxo ɲa ni Fatima binti Asad ibn Hashim. Ken di Ali ma toxo ni Fatima. Ali kisima a ma haba toxo ɲa ni Asad. Ken paba toxo ɲa ni Hashim. Ken di mankara ŋa fare sallallahu alayhi wa sallam, a do Ali wa telle me ɲi kisima hillandi ɲa yi. Ken ŋa ni Hashimi. Ken di, Hashimu ke, ken biren ŋa, ken ɲa ni Ali kisima hillandi ŋa a mankara, wa faren xa kisima hillandi ya na haban kara. Ken a do faren ŋa me ɲi ni killu killu su ko manten ŋa. Ken an ga tuni ken nanti, Ali karon pillu su ko manten ta gani katti, faren dambe ke ya yi sallallahu alayhi wa sallam, i su ni holla xa baane ɲa yi, i su ni ka baane ɲa yi, sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa radiyallahu an Ali. O marem. Ali ibn Abi Talib, a toxonu, a toxo ke ni Ali ya, ke a tuyinten ni moxo sirin ŋa. Ali ibn Abi Talib. Yo, xa toxo tana wa yi, yo a xilli ken xa yi, ken ɲa ga ni Haydara. Ken di Ali, a toxon ni Haydara. Ken biren ŋa, xo Ali me ga dum ken konni moxo be n be, Xaybara gajaŋen di. Xaybara gajaŋe, ken ɲa fare hijira sina ɲirindi ɲa yi. Biran be faren do Makkanko n ga da konnan gemme ɲa na ngemu hindi nanti na gajaŋen sigindi, ken ŋa ɲa sina tumundi, sina ɲerundi ŋa, fare sallallahu alayhi wa sallam, a bugu nan daga Xaybara gajaŋen ŋa. Fare sallallahu alayhi wa sallam a ga telle Xaybara gajaŋen ŋa. Fare sallallahu alayhi wa sallam a ga telle Xaybara gajaŋen ŋa, a ga ra seren be toxi halle Madina, ken ni Siba'a bin Urfata yi, Al-Ghifari radiyallahu anhu, ken sinani Abu Hurairata ga silamaxu. A ga ri ni ken na yi faren daga Xaybara gajaŋen ŋa, a kelli soxi faren palle Madina. A ga ri Siba'anu da silhandan kinayi, a dangi nan daga faren sagata Xaybara, Abu Musa no xa silamaxu ken ŋa xati yi. Fare sallallahu alayhi wa sallam a ga daga yanqa Xaybara gajallan ŋa. A daga ni, an ga tu Xaybara ni Yahudiyan noxu ɲa ni. O da ma ko no o digamu ni nanti Xaybara, ken biren ŋa hissun nu sege ya ɲi no ŋa, karagan ko bi nu sege ya ɲi no ŋa. Karago ŋa karai, siko ŋa karai. Gajaŋen ga xoto karai be, ken ni karago hana ke yi. Ken karago hana, i ga joŋa hissunu be yi, i ga joŋa karagan ko bi be yi, ken ɲa ni, i ga ti himbe daga ni Hissunu Na'im. Ken Hissunu Na'im, tunka ɲugo a ɲi no ŋa, manxa gajaŋana xore a ɲi no ŋa, ho men be toxo ŋa ni Marhab. Ken Marhab, a tuyinte ni moxo siri ti sagoyen ŋa. A tuyinte ni moxo siri ti gajaŋen tuyen ŋa, seren nta sagayi. I wa tini a bane. A do wujine yugo an sikki ti me. I na jakkini ti ken ɲa, nanti Marhab, a ken bane, a do wujine yugo an sikki ti me. Waxati be silaminu ga ri yanqa, i ga tinto, i kun karagan ko bi ke yi, a ra laxe ŋuɲi, ken biren ŋa, a di ka hanŋutu, a wa janka maxa wacca, a wa wosono ti duyi, ken biren ŋa soron ŋa kamma da, i wa kamma na jakki. Ken ŋa ɲa, a ti sere be soxonten gi duyi silaminun di, ken nan bo katiya. A na li, i na gajaŋen laxe ŋuɲi. Sere hana be ga bo katayi, o ti ken ni Amir yi, Salamata ibn al-Akwa haba tugune. Ken da ni Marhab, a wa kamma na i du sugu. A ti, قد علمت خيبر أني مرحب، شاكي السلاح بطل المجرب، إذا الحروب أقبلت تلهب. O de muku baytunu konni, ni wure konni. Kuni jakkinde ɲa yi, a ga kamma ni du jakki, nanti Xaybara su wa tu, nanti ke ya ni Marhabu yi. Ke be ga ra gajaŋen temu na wuri baga, ke be tuyinte ŋa ni, ke be ga kumini waxati be gajaŋen ŋa na xoto. Alla da ɲa, a do Amiri ga me kita, a da semben kita Amiri kamma, bari Amiri kaha, a kin katina Amiri kahan katu, ken ɲa sabu yi na Amiri jogi, ken ŋa ni silaminun gajaŋana hana be ga bo katayi. Ken palle, a toxo janka maxa wacca, an ti sere be soxonten gi duyi, an na liɲi naxane ke di, i ke ya ni Marhabu yi. Ken ŋa ɲa, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, a gudo bakka jamandi, a tolonŋo Ali, a tolonŋo Marhabu yi. Ken biren ŋa, Marhabu soxonten gi duyi, gajaŋana tuwana ɲa ni sikka yi me nta ken di. Ali nte, a xa da i ra ke toxo koni no ɲa yi. Ken biren ŋa a ti, أنا الذي سمتني أمي حيدرة، كليث غابات كريه المنظرة، أوفيهم بالصاع كيل سندرة. An da ŋari. A ga kiɲe no ŋa, a da ke toxo koni. A ti, أنا الذي سمتني أمي حيدرة. N ke ya ni lemme ŋa ke be ma ga da xirin nanti Haydara. Arabin xannen di Haydara ni jelinte ɲa yi. Ibn al-Arabi al-Maliki radiyallahu, rahimahullah, a ti Haydara n piti jelinte ŋa kundun ŋa de. Haydara ni jerinta xoore ɲa yi. Tunka ɲugo ŋa i soron do me do me naxa moxo be, soron tunka, a ga toxo be saxa i na jakki. Jerinton xa do me naxa, jerinte be ga n xoora su yi. Jerinte be xannen xoore ŋa ni, jerinte be ga n saga su yi, a ga be su kane, ke ɲa xilante Haydara. Ken di, Ali ti ke ya ni jerinten ŋa. I ma an da ke toxo sexiya, i ke ya ni lemme ŋa, ke be ma ga da xiri nanti Haydara. Ke be, a ga na ɲi digandi jerinton kuttun ŋa kannayi. A ga digandi noxu su, ken biren ŋa sere nta sawuruno ken digadi, ken ni ke ya yi. Ken biren ŋa, a xa di du jakki ti dan ke toxo yi. Ken o da famu ke noxu ne nanti, Ali toxo ɲa ni Haydara. Ay mere ke digame ko, na ke toxo ko, na soron simmandi toxo ke yi, Xaybara gajaŋen kota, wa ken xisa dumi sehena kamma, an da Marhabu ni, an da Marhabu kari, ken kota yi, ken ŋa ni Xaybara gajaŋen ŋa. Ken di wa ko ne nanti, Ali ibn Abi Talib, a da n ke toxo a ma an da saxayi. A ma ke be toxo ŋa ni Fatima binti Asad. Ke ɲa an da toxo ke saxayi. Bari wa ko ni Ali ga bangene waxati be, ken na ɲi a haba ɲi terendi kille ɲa di, a haba ma ɲi Makka. A ga saxen ga jidi tayi, a da toxora nanta dangani Haydara. Ken biren ŋa, yonka haben ga ri, a da toxo ke yilla na ɲa Aliya. I da me soxi, manni a ma ga da xiri nanti Haydara. Yogoni ti, a da xiri ya nanti Haydara, a da toxori i habayi. Ba o da ko nanti, a ma toxon ni Fatima binti Asad. Araben xannen di Asad, a do Haydara i su ni baane, i su ni jerinte ɲi. Ken di, a ma xiri nanti Asadi, a da xiri nanti Haydara, Haydara ni Asadi ya yi. Ken biren ŋa, nanti a da toxori habayi. Yogono n xa ti ayi de, a da toxora jirinte ɲa do sago ɲa yi. Yogono nti ayi, a da xiri ti jirinte, a da toxo ke me a da ta xanne a maxa na wure korosi, nanti kelen me ni jirinte ɲa. Nanti a da saxa do ke ɲa batten ŋa. A ga na ya hohoyi, saxi ɲa nda ke toxora yi, ken bire geli Ali ga bange waxati be. Ken biren ŋa, yoga haben ga ri, haben ti i na xili Ali ya yi. Haben da toxo ɲa Aliya radiyallahu anhu wa arda. Ken di Ali ibn Abi Talib, ay me soron simani i dan ke toxoyi Xaybara kotan ŋa, ken na ɲi haten teni, ken na ɲi kahanun ŋa, i dumbun ŋa katimei, ken na ɲi be su ko humanten ŋa i du jakkini, be su ko humanten ŋa soron simani ni koyi, Ali da i du jakkiti i ma dan ke toxoyi. O maremu, Ali ibn Abi Talib, ken bire a gorindi toxonu. O na ti gorindi toxonu, wati ken ɲa ni xillanti kuniya, Araben xannen di. O na ti gorindi toxo. Ken bire ŋa Ali, gorindi toxonu sikki ya ni. A gorindi toxo hana, i na ta dangani Abul Hasan. A ren ɲugo Al Hasan, i na dambini kati ken ɲa ti Al Hasana haba. Al Hasana haba. Ken di, ke ya ni Ali kuniya hanan ŋa, Abul Hasan. Kuniya hillandi be n be ga Ali ya, i na ta dangani Abu Sibtain. Abu Sibtaini, ken ŋure ya ni, nanti ken biren ŋa, kismarun pilli haba, faren kismarun pilli haba, ken ŋa ni Al Hasan ado Al Husain. Ken biren ŋa, i na dambi kati kun pilli, i na ta dangani Abul Husain, Abu Sibtain. A kuniya sikkandi, ken ɲa ni Abu Turab. A kuniya sikkandi, ken ni Abu Turab. Ke kuniya ri Bukhari noxon di. Bukhari da ko nanti, na hadise ŋutu baka Sahal bin Sa'id Sa'idi maxa. Nanti kuniya su ma ɲa ga liŋa Ali da na ke kuniya baga. Ke ya ɲa ga liŋa Ali da dinanta i kuniya su ko humanten ŋa. An ga na ta dangani Abu Turab, ɲaxali te moxo siri. Ken ɲa ga liŋa da moxo siri, an ni xiri nanti Abu Turab. Bari ke kuniya, fare ɲa nda ke kuniya saxayi. Fare ɲa nda ke kuniya saxayi, ken biren ŋa, ken ɲa nda liŋe a dangani. A saxayi kan moxo. Fare sallallahu alayhi wa sallam kota yogo, a daga bugire ɲaxare ke ayi Fatima, ken ŋa ni Ali kagu ɲaxaren ŋa. A ga telle a da ɲi Ali nta kandi. Faren ga da korosi ne ya moxo be n be, haqilanten ŋa na, siren ŋa na i soxi ŋa kandi, ta ŋa na ra ɲi ŋa famunu. Faren ga da a tu moxo be tan ni, a xusan ta ta ŋa ni, an paba tugune lemme na minna xay. A ga do nanti an kiɲa na minna. Ken ŋa ɲa Fatima ta dangani, a bugu de, ho ɲugo an danginda do me naxa, a bugu a maxa xenqo ku maxa, a daga i kincikan xenqo, a maxa kincikan xenqo ɲo ku maxa, a bugu nan daga. Faren ti ho dangani sallallahu alayhi wa sallam, non karugu korosi de maxa wa Ali ŋallin dangani. Hori kati Alla faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, a ti Ali hay saxa misiren. Ali hay xenqene, ken biren ŋa salli kandi. Ken ŋa ya fare li kati Ali ya radiyallahu anhu, ken na ɲi a wa xenqede. Ken na ɲi Ali ga soxu, maxa wara de be n be ga yi, a boga kara ke, a tatte ke, ken soxu seyiŋen di, seyiŋen mali, a tatte ŋa, ken biren ŋa, faren ga ri na da ɲi ke moxo di seyiŋa ŋa, Ali tatte ŋa, ken na ɲi maxa wara de n bagay. Faren ga ri sallallahu alayhi wa sallam, a toxo a masahini, a toxo a susana baka, ken biren ŋa Ali kara ke yi, na seyiŋe ke susa baka yi. A ta dangani qum Aba Turab, qum Aba Turab, qum Aba Turab. Ken di, kuniya ke hawar ke moxo wati. Ken biren ŋa nanti giri, to, seyiŋen paba, seyiŋen ŋa malan ken be giri. Ken biren ŋa ta dangani ti seyiŋen paba. A ri Muslim kono moxon di, nanti fare sallallahu alayhi wa sallam a ga ri ni ken na ɲi Ali wa xenqene salli kandi. Ken na ɲi maxa wara de ke, ke ɲire baka tatte ŋa, seyiŋa nda kita. Faren toxo a susana, a toxo a susana, ken pata dangani ti qum Aba Turab, qum Aba Turab. Ken di, ke ya ni kuniya be n be ga liŋa da moxo siri, bari ke kuniya faren ya nda ke kuniya saxayi. Ken biren ŋa, ken dangani, kuniya ke ɲa ga liŋa dangani. Ken ku sikki ya ni Ali kuniyanun ŋa, a ga tu yi ti kuniyanu be n be nuyi. An na ta dangani Ali ibn Abi Talib, Abul Hasan. Man xa na ti Ali ibn Abi Talib, Abu Sibtaini. Man xa na ti Ali ibn Abi Talib, Abu Turabi, ku su na kuniyanu ɲa yi, ken biren ŋa, radiyallahu anhu wa arda. O maremu, ke hadise be hayi ge kundu, ken ŋa ni faren ga ra ke kuniya be soxu Aliya. I ti an ga na o ga na sayi katta yi, o maxa danga yi kundu xorona hayi, na ha gabe a ke noxon di. Ken da koyi nanti, manda Ali bagandi ka ke noxon di. Manda Ali bagandi ka ke noxon di. A di kagume ke soxi me ya. Haqilanten ŋa famunu. A ɲaxen ŋa kasuyi. A ɲaxen ŋa sere suyi ti sere xore ɲa ni. A wure ti nanti soxiyen nta dangi a di koren do me naxa. Alla da hadama mi me taxa ke moxo a di. Ken di, o wa ken famunu ke di. Maxa simma nanti soxiyen ŋa na yan ken kandi, nanta nan bane a kandi. Haqile ɲa na kuten timmandini. A raga ti haqile yi, an da an kadun kon nan gemu. A raga ti haqile yi, an nan kore ke mara. A ɲaxen ŋa sere suyi sere xore ɲa ga ni, muskila, problème ŋa kitene a xa kandi kota yogo mene. Maxa simma ti kaso wano ti, problème nta kitene kabe noxon di. Soron ga gemu moxo su di, haqilu ku wa xoro moxo su di, soxiyen ni, Alla yimme lada ɲa ga ra wala hadamanu mundo me naxa, ke yan sigi, faren yimme kamma kisayi, sallallahu alayhi wa sallam, Ali ibn Abi Talib kamma kisayi, radiyallahu anhu, Alla kuma surun kanu ma kitayi, ma kisayi. Haqila loxe ɲantini, mbu tegana bo kota me, na kan guruja ken kotayi, ken beti a solution ŋa. An paqilen taxundi, an nan ka ke mara, an do kadun kon nan gemu, ke ɲa mundunten ni a noxon di. Na hatana wa kitene, hadise ke noxon di. Ken ni, o ga na ke hayi sasa. Ali ibn Abi Talib. A ga ri, ka ke ri a do Fatima ga soxi me yi, radiyallahu anhum, a da man dabari. Amma ga xusunta ti batte ke di, ken biren ŋa i ga soxi me yi, ken biren ɲa honin kan ŋa ŋa ti ŋa ke me dabarini, a ga tu nanti buten bugu tanni, a bugu kandi. A latu baka, ka ke hana nani du sugula ti hitana yi, kati butu ŋa sagene kati me, ken solution ɲa yi. Geli soxi ŋa na ri, an ga na ɲi, an ga tu nanti, a ga hayi futini kati me nan ki haqe goyi, a hayi an na éviter. Alla ga baka, an ke nan daga ngolle go dabari. A toxono butun ne ɲa xa ken palla ga na me hamu. Ya butun bugunte, ke wa konni, ke wa konni, ke wa konni, ke wa konni. Ke ɲa na higabe sarana, ke be mbe a halle tigante ga heti. An da ŋari, ke mbe ke ga no xaranŋundini ya, kanu noxon di. Maxa ɲa waxatu su nan taxa maxa ga na futu me ya, maxa ga n kiɲa xempen ŋa. A haya na da xente tu hinɲu go nunga. Daga an pare go dabari ken noxon di. Golle go dabari ken noxon di. An ga tu nanti, no, hoyen tay digamu pay sete sete me kamma, a hayan kin nan daga hare, manna, golle go dabari hume me ga ga sikki, digame ke ga sikki hanana. Butu ŋone yan xabiranbe, a gan say kata kutte key, ken biren ŋa a ga na solution muray. Awa gilli ke hadise be hage kundu, a na hayi go a hayi ke, ken ni kan ŋa, ken ni ya, yaxare. Maxa ɲa, an ga an kandu, an xibare be ga an da an kinana, an ga masala ŋa soron dangani. Haram paba yi mi, maxa duŋe an ga an pinu ŋutu ŋa teli kada ŋani, ke ani din kinana, ke ani din kinana, ken ta hisro ni nde. An da ŋari ken noxu ne. Fare sallallahu alayhi wa sallam, a ga ri, a ga da Fatima tirindi. A ti, an patu le na mine. A ta da mani. A ti honɲu go an jo, ndango do me naxa, a xusanta bugu nan daga ma kinti kan kan xere. A ma duŋe, hi ke moxon koni faren da sallallahu alayhi wa sallam. Yo ŋa lenki, yogo nun konto ke yayi. Hingana ya tani, an daga masala soron dangani. An ga an pin koni sere wala bure ti de, an ta tuwa. A ken pay hi ke ta lambo na maxa dubani. Ken di, xa daga hinto xa ga yimiro me naxa, a ga na solution muray. A ken ɲa pasunta, an na ko keda, an na ko keda, an na ko keda. Hingana ya tani an na kan pawa dangani, an na kan ma dangani. A ga kadu ŋona buga sero, ken ŋa na ken ta hin surondini. Kebe me sire ŋani, a ga na an tuxa do me naxa. Yaxaren pakilante, a di kina me hamuni hi gabe di, an ta dun hara me saro na buga sero. Hara yimme saron ta baka sedo. I gon kana ke moxo wa di. Maxa duŋe an dan ɲaxin naxan xibare an kinga ke masala ŋa be su dangani. Ken peti hinken daga moxo siren ŋa. An da ŋari, i haxa da hi ke toxi do me naxa, i butunto ŋa kati me, yo hari fare ŋari kandi sallallahu alayhi wa sallam, a ma duŋa konna sika tanda ka dangani i kandi. Na hatana wayi, ken ni kan ŋa, ken nan ke ɲugo, an ke mbe gani yaxaren pabayi. Maxa ɲa an ga lemmen sokotini, an na a di kina naxan sumu, an na ŋari faren xa gari sallallahu alayhi wa sallam. Faren ga da tirindi nanti, Ali na minay. An kina na minay, an patu lemmen na minay. A ga to yugo an dango, ayo manini. Mani danga ga do me naxa. Ya da mani ɲaŋa ŋa. Ya da, faren ma ke ro ken su di. Faren ga tu nanti soxi ɲan tanni, a ti na Ali mundi dangani. A ra kati Ali ya, na sanga tan diga mun ko Ali dangani, qum Aba Turab, qum Aba Turab, na Ali butte ɲankandi, i saye kati me yi, faren maxa hi ke jaka xibare be gani, ken biren ŋa, i gon xan xawa ke moxo wa di, maxa ɲa, An ke lenyaxaren pi su ga na giri, an na sokoti, na sokoti, na sokoti. Ma lenyaxaren ga daga hokka ndanga kebe mbe me ga ɲa noxondi. Ken xa heti, ken biren ŋa haba sire golle. Ken biren ŋa, ke hadise kundu, na hampo gabe gabe ya kitene hadise ke noxondi. Himbe be ga jonko ni kati susete ŋa, ken biren ŋa, fare sallallahu alayhi wa sallam, a ga ri na ɲi ku kundu kake, a ga moxo kebe mbe, a ga katu nan golli do me naxa, ken biren a ga ma ɲa nan ta a ga wa hin, a ga wa ga hin koni sere ŋa ni, xa da jate laga, a na ɲa waxati ya waxati ba ga nta soro man koni sere tana ŋa ni, an na ɲa haqilante kebe mbe raga, an ŋa la kille. Mais maxa an pinko sere ŋa kebe mbe, waxatunu, a ga ti lampi mbonda maxa, na toxo, a ma ɲi xawa na mbono yimme. Ke wala gi xalen sigindi ke, Alla ga dunŋe te kotari ŋa, o na dangi ti, o digamen kutte ŋa. Humme be ga ni Ali ibn Abi Talib ya, o na ri kiɲa bangira ŋa keta, xoro moxo, a silamaxu, insha Allahu taala, o na ri ken su komante ŋa ro kotari digamundi. O na muralla ma ke mbe ga ko ni arda ɲa sawaba yi, na baraji su komante na ŋa ni. Xato be nda kite ya Rabbi, Alla ga na ke ɲa su komante na ŋa ni. Alla ga no famundo dina ŋa, walla ɲagana. Alla ga no ku, no ku, ma ga no ku arjanna. Alla ga no kis, no tanga, no tanga, no tanga, ma ga no tanga baka jahannaba yimbe ŋa. Duna xeer no laxara xeer ya Rabbi, Alla ga na ɲaŋo da ŋa ni. Duna musiba, laxara fitna. Alla ga no daga kisi, no daga tanga bakay. Walla ɲagana ya Rabbi. Alla ga na xeer ɲa su ko manten na ŋa ni. Ke wati yo menu ga duna noxo di ya Rabbi. Alla ga nta a kiɲa o sere su yi. Ya Rabbi, Alla ga nta kiɲa silami su yi. A ga sere menu keta ya Rabbi, Alla ga ni danga jirmu jampaye. Ya Rabbi, na saha ɲa bi su ko manten da ŋa ni. Watiye ke, ya Rabbi, Alla ga na sahare kitandayi na a girindi bako kamma ti jemu do xeeriya. Ya Rabbi, Alla ga na dangi no ti jemu do xeeriya. O Alla ɲaagana watunto na saha ɲangi dangani hammi ga sire so Alla ga na pamin jara xotunta yimu ya Rabbi, Alla no ɲa bi su ko manten dangani. O na ga su ko manten kuɲa, na ga su ko manten kanta nan taga dangani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ga daga a xiɲani Zaid Salihu Touré.